Ejderhaların Yükselişi 3. sezon Part 2 sonunda geldi. Aylarca süren bekleyişin, sızıntıların ve teorilerin ardından hikayenin sonuna ulaştık. Peki sönük geçen Part 1'in ardından Part 2 beklentilerimizi karşıladı mı? Bu videoda hikayenin gidişatından karakter gelişimlerine, finalin bıraktığı etkiden cevaplanmayan sorulara kadar sezonun güçlü ve zayıf yönlerini detaylıca inceleyeceğim. Bu videoda ciddi spoilerlar yer alacak. Eğer sezonu hala izlemediyseniz, önce bölümleri bitirip sonra bu videoya geri dönmenizi tavsiye ederim. Bölümleri nereden izleyebileceğinizi merak ediyorsanız, videonun sabitlenmiş yorumuna göz atabilirsiniz. Öyleyse daha fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. Öncelikle 3. sezon Part 2 bölümlerinin sızdırılması, Ninjago tarihinde gördüğüm en berbat şeylerden biriydi. Resmi çıkış tarihine daha aylar olmasına rağmen ilk 8 bölüm erkenden sızdırıldı. Daha sonra çıkış tarihine sadece 1,5 hafta kala son 2 bölüm yine sızdırıldı. İlk kez Ninjago'nun doğru bir çıkış tarihine sadık kalacağını ummuştum. Ama sanırım çok şey istiyormuşum. Part 2 maalesef Ninjago tarihindeki en kötü çıkışlardan birine sahipti. Açık konuşmam gerekirse 3. sezonu pek beğenmedim. İlk 2 sezondan sonra biraz sönük ve karmaşık bir olay örgüsü gibi geldi bana. İçinde iyi şeyler vardı tabii. Ama önceki sezonların seviyesine ulaşabildiğini düşünmüyorum. Ancak Part 2'nin ilk parttan daha iyi olduğunu söylemezsem olmaz. Zaten 3. sezonun amacı bir hikaye anlatmak değil, hikayeleri birbirine bağlamaktı. Sezon boyunca hep şunu söyledim. Sezonun sonunda mutlaka bir zirve noktası olacak ve bir şeyleri birbirine bağlayacak ve gerçekten de öyle oldu. Ona rağmen sezon finali benim için çok da etkili değildi. Her şey fazlasıyla hızlı gelişti. Özellikle 19 ve 20. bölümler bence aceleye getirilmişti. Üstüne bir de son 2 bölüm için 5 ay beklemek daha da kötü oldu. Her şeye rağmen genel olarak keyifli bir sezondu. Bu yüzden 10 üzerinden 7 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi ilk 8 bölümden kısaca bahsedeyim. Özellikle ilk 2 bölüm bence gayet güzeldi. Ancak 2. bölümden 8. bölüme kadar biraz sıkıldığımı söyleyebilirim. Özellikle Lee diyarında geçen sahneler hikayenin ilerleyişini yavaşlattığı için çok sıkıcıydı. Ninjalar olayın ciddiyetini kavramaya çalışırken bu yan hikayeler yüzünden çok fazla vakit kaybettiler. Aynı durum önceki partta da yaşanmıştı. Hatırlıyorsanız 3. sezon Part 1'de ninjalar Thunderfang ve Yasaklı Beşli'nin planlarını çok geç fark etmişti. Aynı şey bu part için de geçerli. Ninjalar olayları daha yeni kavramışken Thunderfang amacına çoktan yaklaşmıştı. Asıl heyecanlı ve beklenmedik olaylarsa 18. bölümden sonra başladı. Bu bölümde ninjaların 3 farklı takıma ayrıldığını görüyoruz. Ama geriye sadece 2 bölüm kalıyor. Bu 40 dakikalık sürede ninjalar hem Ark ejderhasını uyandırıp hem de Thunderfang'i nasıl yenecekler anlamakta zorlandım. Üstelik Ark ejderhasını uyandırmadan önce 2 parçasını da aktifleştirmeleri gerekiyordu. Ama ondan önce Nia Tepegöz'le karşılaşıyor ve bu esnada çok fazla vakit kaybediyor. Aynı şekilde Sora ve diğerleri Repton'la savaşıyorlar ve yine vakit kaybediyorlar. Bence bunlar tamamen bölümü doldurmak için yapılmış sahnelerdi. Mesela Tepegöz'ün sahnelerini toplarsak şakasız bir 5 dakika eder. Ona ayıracakları ekran süresini 20. bölümde Moro gibi daha önemli bir karaktere ayırabilirlerdi. Hatta ben Eren'in finale kadar ninjalığı bırakacağını düşünüyordum. Finalde Thunderfang yenildikten sonra Eren ve Lloyd'un Moro ile karşılaşmasını ve Moro'nun Eren'a öğüt vererek ninja olmaktan vazgeçmemesini söylemesini isterdim. Moro'ya ayrılacak birkaç sahne hem karakterlerin gelişimini gösterebilir hem de finali daha etkileyici bir hale getirebilirdi. Öte yandan 20. bölümü 19'a göre daha çok sevdim ve dürüst olmak gerekirse gerçekten beklenmedik bir finaldi. Beklentilerimizin dışında olsa da hatta bizi şaşırtsa da neredeyse hiçbir teori tutmadı. Tabii ki ninjaların Ark ejderhasını bir şekilde uyandıracağı ve Thunderfang'le savaşacağı kesindi. Ama yine de Thunderfang'in yenilmesi çok saçma oldu. Bu noktada çoğu kişi bu final ile 8. sezon finalinin benzediğini söylüyor. O sezonda kötü adam olan İmparator Garmadon ninjaları mağlup ediyordu ve ninjalar birbirlerinden ayrılıp farklı yerlerde mahsur kalıyorlardı. Mahsur kalma açısından tamam benziyor. Ama diğer açıdan bu sezonda ninjalar hem Thunderfang'i yendiler hem de galip gelmelerine rağmen kötü sonla bitti. Böyle olacaksa bari Thunderfang hiç yenilmeseydi. Final beklentilerimin dışında olsa da olayların şekillenme biçimi güzeldi. Finalde adeta ters köşe olduk. Akıllardaki soruları cevaplaması gerekirken daha fazla soru bıraktı. Ki bu da finalin kötü yanlarından biriydi.
Ama en şaşırtıcı şey kesinlikle Kaynaklar Konseyi'nin dağılması oldu. 3 kaynak ejderhası, Ark ejderhasını uyandırma girişimi yüzünden ninjalara sinirlenip konseyden ayrıldılar. Bence bundan sonra herkesin tekrar birleşmesi çok zor olacak. 4. sezon bu açıdan ninjaları tekrar toplayacak bir ara sezon gibi görünüyor. Ve muhtemelen 5. sezona hazırlık olacak. Yani en azından 4. sezon Part 1 için böyle düşünüyorum. Şimdi takımlara gelelim. Önce en zayıf olanlardan bahsedeceğim. Sora, Frek, Whitefire ve Ryu. Ryu bu sezonda Spinjitsu'yu öğrendi. Sora birazcık gelişti. Frek Sora'dan hoşlanıyor ve Whitefire ise bambaşka bir çar zaten. Ama genel olarak bu takımın nereye gittiği belirsizdi. Özellikle Sora ve Whitefire'ın eğitim eksiklikleri çok belli oluyordu. Öte yandan Sora ve Frek'in arasında belli bir yakınlık işleniyor ve bence bu yakınlık 4. sezonda daha da büyüyecek. Diğer takım ise Nia, Kai ve Jay. Bence Jay bu sezonda bazı şeyleri hatırlamaya başlıyor. Bu partta diğer ninjalardan daha ön planda olması beni sevindirdi. Çünkü önceki 2 sezonda Jay'e çok az bir ekran süresi verilmişti. Bunun yanı sıra Jay'in yeni saçı ona hiç yakışmamış. Bu kadar ön planda olduğu bir sezonda saçının değişmesi bence çok saçma bir karar olmuş. Ama yine de Jay ve Nia'nın arasındaki ilişkinin gittiği yönü çok beğendim. Jay sanki Nia'ya yeniden bir şeyler hissetmeye başlamış gibi. Final bölümünde bunu kesin olarak anladık zaten. Jay artık yarı anti kahraman konumunda. Yani aslında bir ninja diyebiliriz. Sonra Lloyd ve Aaron var. Finalde büyük ihtimalle 1. sezondaki o tapınak ruhuyla karşılaştıkları ormana gittiler. İlginç olan şu ki Lloyd gücünü kaybetti. Hatta bence sadece Lloyd değil. Kaynak ejderhaları arasında sorun yaşandığı için element güçlerinin dengesi tamamen alt üst oldu. Ve muhtemelen Birleşmiş Diyarlardaki tüm element ustaları güçlerini kaybetti. Ama yine de bu konunun ayrı bir videoyu hak ettiğini düşünüyorum. Sonra Cole'un ekibi var. Cole, Bay Frohiki ve Gio. Bu tarafta ciddi sorunlar yaşanıyor. Bir noktada Raz Bay Frohiki'yi esir alıyor ve kendisine Wu'nun çalışma odasını göstermesini söylüyor. Gio ise Raz'a iyi dirense de dayanamayıp bayılıyor. Rontu'nun ise hayatta olup olmadığını bilmiyorum. Emin olduğum bir şey varsa Cole ve bulucular ekibinin hala birlikte olması. Cole demişken şundan bahsetmesem olmaz. Kai, Cole ve Frek bu sezonda az bir ekran süresi almalarına rağmen gerçekten iyi sahnelere sahipti. Özellikle Cole için yapılan sahneler beni çok sevindirdi. Hatta bu sezonda nihayet Cole'un Wu'nun hayaletini takip ettiğinde neyle karşılaştığını öğrendik. Ve bence bütün bunlar Part 1 için bir telafi niteliğindeydi. Son olarak Zane ve Pixel var. Zane ve Pixel ise resmen bu sezonda diziden çıkarılmış. İlk bölümde birkaç dakika gözüktüler o kadar. Sezon boyunca adeta unutulmuş ve dışlanmışlardı. 4. sezonda umarım bunu sağlam bir şekilde telafi ederler. Lord Raz'dan bahsedecek olursak bence yazarlar Raz açısından yapmaları gereken her şeyi yaptılar. Hatırlıyorsanız 19. bölümde Wu'nun çalışma odasına gitmek için ısrar edip duruyordu. Ve bence oradan hareket kaynak ejderhasının ikonunu aldı. 20. bölümün sonunda ise 2. sezonda yasak beşliği getirmek için kullandıkları büyülü kutuya Usta Wu'nun hayaletini hapsettiğini görüyoruz. Bence bu Usta Wu'nun gelecek sezonda büyük bir role sahip olması için zemin hazırlıyor. Raz'ın yaptığı bu beklenmedik hamlenin sonucunda ninjalar gittikleri diyarlarda kapana kısıldılar. Bence bunun sebebi Usta Wu'nun o geçit kapılarının düzgün çalışmasını sağlamasıydı. Ama Wu hapsolunca kapılar da bozulmuş oldu. Bütün bunlar Raz'ın hikayesini 4. sezona hazırlamak açısından tam olarak gereken şeydi. Ve bence bu olayların perde arkasını 4. sezonda daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Öte yandan Thunder Fang'in tek bir darbeyle ölmesi de bana hiç mantıklı gelmedi. Yani öldüğü bile tam olarak kesin değil. Aniden bir patlama ortaya çıktı ve yok oldu. Part 2 boyunca önceki halinden kat kat daha güçlendiğini gördük. Buna rağmen her şey tek bir darbeyle sona erdi. Thunder Fang ruhlar diyarında sözde en güçlü formundaydı. Ama yine de Ark ejderhasının tek bir darbesiyle yok oldu. En başta nasıl yenildiyse aynı şekilde yenildi. Ki bu bence daha farklı olabilirdi. Ben finalde ninjaların Part 1 sonundaki gibi Thunder Fang'le hep birlikte savaşacaklarını düşünüyordum. Lloyd ve Aaron yine Ark ejderhasını kontrol ederdi, geriye kalan ninjalar da onun dikkatini dağıtırdı ya da yasaklı beşliyle uğraşırdı. Ama bu finalde resmen yasaklı beşli Thunder Fang yok edilirken onun yok edilmesini izlemiş. Belki Thunder Fang'le sadece Lloyd ve Aaron'ın savaşmasının sebebi yazarların Part 1 finaline benzetmemeye çalışmalarıdır. Ama şu anki haliyle bile çok benziyor. Adam resmen 2 defa dirildi ve 2 defa kaybetti.
Hem ninjaların Çanlar Mağarası'nda melodiyi çalıp ejderhanın parçalarını uyandırdıktan sonra orada durup Thunderfang'in yenilmesini izlemeleri de çok saçmaydı. Gidip destek olabilir, yardım edebilirlerdi. Sonuç olarak bu sezonda Yasaklı Beşli ve Thunderfang hiçbir amaca bağlanmadı. Bütün bunlar sadece Raz Yasaklı Beşli'yi serbest bıraktı diye oldu. Direkt Raz şimdiki planını yapsaydı bunca olaya gerek kalmazdı. Sırf ejderhaların yükselişi dönemini dolu göstermek için yapılmış gibi geliyor. Bir de şundan bahsetmem lazım. 15. bölümden itibaren Sora'nın seslendirmeni değişiyor. Hatta sadece Sora değil, Rontu, Büyücü, Eggelt, Thunderfang ve birkaç karakterin de aynı şekilde seslendirmeninin değiştiğini görüyoruz. Bu konuda ne söylesem bilemiyorum açıkçası. Ninjago'nun seslendirme kadrosu özellikle 16. sezondan sonra aşırı sık değişmeye başladı. 17. sezonda Nia'ya olan şey bu kez Sora'nın başına geldi. O zaman da sezonun tam ortasında Nia'nın seslendirmeni değişmişti. Ve bu gerçekten çok sinir bozucu bir durumdu. Bence artık bu duruma bir dur denmesi gerekiyor. Çünkü dublajın çevirisi zaten hatalarla doluyken bir de seslendirmenlerin değişmesi iyice tadımızı kaçırıyor. Rocksoft'u Forbidden Five'ı Yasaklı Beşli'nin taşları diye, Whiteness'ı Çılgınlık Diyarı diye çevirebilen bir stüdyodan ne bekleyebilirsin ki? Çeviri konusunda bu kadar dikkatsiz olan bir ekibin seslendirme kadrosunu da sabit tutamaması çok da şaşırtıcı değil aslında. Önemli bir karakter olsun ya da olmasın, herhangi bir karakterin seslendirmeninin değişmesi gerçekten kabul edilemez. Üstelik sezon ortasında. Bence bu konu apayrı bir videoyu fazlasıyla hak ediyor. Çünkü hem Sora gibi yeni bir karakterin gelişimini zayıflatıyor, hem de izleyicileri hikayeden soğutuyor. Umarım ilerleyen sezonlarda bu soruna bir çözüm bulurlar. Bu arada Lee Diyarı'ndan bahsetmesem olmaz. Serinin ilk sezonunda adı geçen Lee Diyarı'nı bu sezonda nihayet gördük. Ben Lee'yi çok daha farklı bir karakter olarak hayal etmiştim. Sonuçta ismi bir diyara verildiği için hakimiyet sahibi biri ve insanlar tarafından korkulan güçlü biriydi benim gözümde. Daha çok bir kötü adam olduğunu düşünüyordum. Aslında beklentilerimin altında değildi. Sadece düşündüğüm görünümden biraz farklıydı. Lee karakterinin tasarımına biraz daha detay eklenebilirdi. Çünkü tasarımı oldukça sade ve düz bir görünüme sahipti. Ayrıca bu olaylara ekran süresini ayırmak yerine daha önemli sahnelere odaklansalardı çok daha iyi olurdu. Finalde kaynak ejderhalarından akış, hareket ve enerji, kardeşlerinin ilk spinci çizi ustasına verdikleri sözü çiğnediğini söylüyor. Bu yüzden güç, odak ve yaşam kaynak ejderhası konseyden ayrılmış. Kaynak ejderhalarının konseyden ayrılması element güçlerinin dengesinin bozulduğu anlamına geliyor. Ninjaların ark ejderhasını onların izni olmadan çağırmaları, cezalandırılmalarına yol açtı. Benim en çok merak ettiğim nokta ise konseydeki ejderhaların döngülerin sonu derken neyi kastettikleriydi. Bana göre kaynak ejderhaları aslında ölümlülere pek karışmak istemiyorlar. Bu yüzden element güçlerini de onlarla paylaşmaya gönüllü değiller. Belki de ilk Spinjitzu ustasına verdikleri söz ölümlülere element güçlerini paylaşma sözüydü. Eğer öyleyse bu sözü tutmamaları hem ölümlülerin hem de ejderhaların arasında büyük bir kırılmaya neden olmuş olabilir. Bence sezonu böyle bir ters köşeyle bitirmeleri çok iyi oldu. Umarım gelecek sezon Zane ve Cole'a daha fazla ekran süresi verirler. Raz Ustabu'yu ve ninjaları halletmiş olabilir. Ama hala Cole, Zane ve Pixel var. Ve ninjaları bu zor durumdan kurtarabilecek tek kişiler onlar. Genel olarak ejderhaların yükselişi 3. sezon kusursuz değildi. Bazı eksikleri vardı, kabul ediyorum. Ama buna rağmen gerçekten keyifli bir sezondu. Keşke Part 1 biraz daha güzel olsaydı. Çünkü genel olarak çok sönük kalmıştı. Part 2 de muhteşem değildi tabii. Genel beklentileri karşılamasa da kötü değildi. Sadece ortalamaydı. Özellikle 4. sezon için sağlam bir zemin atılmış oldu. Diğer sezonlarla kıyaslayacak olursam 3. sezon Part 2, Ejderhaların Yükselişi serisinin en iyi ikinci partıydı. Özellikle 3. sezon Part 1'in, 2. sezon Part 2'nin ve 1. sezonun tamamından daha iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak 2. sezon Part 1 hala benim için zirvede yer alıyor. Son olarak 4. sezonun önümüzdeki ilkbaharda, yani Mart ya da Nisan aylarında geleceği söyleniyor. Ve umarım 4. sezonda bu sorunlar düzeltilir. Peki siz bu sezonu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yakında bu sezonla alakalı daha fazla içerikle karşınızda olacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.